Ami ta Karime Acosta, tambe konosí komo Karime de Bob. Mi ta nasí Dia Internashonal di Mucha i mi ta den zesde klas. Mi ta gusta baila i tambe mi tin un pashon pa deporte. P'esei mi ta landa, kore bisikleta i kore na pia distansia largo i kortiko. Mi soño ta pa bira un akadémiko eksitoso, baila rònt di mundu i sigui representá Aruba den mi deportenan faborito. Komo un mucha ku ta kore bisikleta i kore na pia riba kamindanan públiko, mi ta haña super peligroso un chofer ku ta text and drive. Pasobra ta hinka nos bida den peligro i tambe su mesun bida. Aruba, abo ta kontribuí na e seguridat di nos futuro generashon. Join the movement, don't text and drive!